lo haya para que se eche la preocupación. Ay, sí, porque imagínense todas las mañanas empezado ya. Allá en la unidad de salud pensando y le estuve mensajeando y no me contestó. A ver, ¿por qué no quiere contestar? Es que no sé, que estará dormido. A ver, la encontré ahí para acompañarla, que no venga sol. Sí, no, pues le agradezco mucho, caro, porque la verdad, solo va a dejar su niño ahí, lo mismo. Sí, porque es mucho es muy terrible, por eso sí, no lo sé. Sí, entonces, pero ojalá lo hallemos, porque no. Ojalá que raro, sí, no me porque contesta. Pero llamadas me había hecho, a ver si... No, solo mensajes le he mandado. ¿Dormido está? Porque le mandé, mañana le mandé un mensaje para decirle que llegué y vaya conmigo a la unidad de salud con el niño. Pero no me contestó bien rápido, me fui yo sola. No, dormido está, como... Yo te levanto, te voy a ¿sí? ¿Qué es mi amor? ¿Por qué anda hablando, pedido? Sí, ni lo cuidaron. ¿A qué anda buscando usted? A Papi Dangui. A Papi Dangui anda buscando a mi amor. Sí, dile. Dile que sí. ¿A quién va a buscar? A Papi Angui va a buscar a la vieja. A ver, ahora la encontremos. Siga, vamos. Vamos a seguir caminando, a ver, ahora lo hallemos ahí. Sí, ojalá se llegue. Caro viene acompañando, el que hasta... Y dale, ¿por qué no me contestó?
teléfono, le mandé mensajes. Esta mujer afligida por usted, al niño usted me lo contestó. Le mandé mensaje en la mañana para que fuera conmigo con el niño a la unidad de salud, que ya lo traigo. Que ya lo traigo. Sí, lo llevé a control. Pues todo bien. Sí, todo bien. Qué bueno. Y yo dije, voy a hablarle a Darby para mandarle mensaje para que vaya conmigo, para que me ayude a andar los brazos y ver qué pesa. Pero mi amor. Papi, diga. Ay, qué lindo. ¿La vida está al bueno? No, pero qué bueno, pero está bien. Ya no siguió, ¿verdad? No, mi amor, solo bueno, solo me vine de arriba, pero... Ah, bueno. Yo te amo, como no, mi amor. Disculpe por todo lo que yo hice, mis errores que yo cometí. Quiero que me disculpe porque, ¿sabes? Sí, te amo, Darwin. Todos hemos cometido errores. Yo cometí el error también, ya sabes que fue un error grande también. Sí, pero a los errores, bueno, que yo cometí, ¿verdad? Dejémoslos mal. Atrás, Darwin. Sí, lo que tenemos que hacer es disfrutar de nuestro amor, que nosotros nos amamos y para qué amamos. Ya lo pasado hay que enterrarlo y empecemos una nueva vida nosotros con mis hijos. Sí, eso es lo que yo dos. Más anhelo. Igual que yo. Yo te amo. Igual yo te amo. Te amo. Es que esos ojitos, Darwin. Sí, cuando veo tus ojitos, es que yo siento que estoy en el cielo. Yo cada vez que... Esa boquita carnosa, ¿quién deseaba comerse? ¿Lo vieras? Como extrañaba tus besos. Igual yo extrañaba tus caricias. Yo también. Tus besos. Tus abrazos, todo. Igual, Dar. Esta noche. La mera verdad que yo, pues... Era como me sentí. He cometido errores también, Darwin, pero la mera verdad es que te voy a decir que, pues, me hacían falta tus manos pasándolas por mi cuerpo, que disfrutáramos nuestro amor. Yo en ese tiempo, cuando pasé, nosotros pasábamos juntos, era la mujer más feliz, pues, la mera verdad. Ahora y eso quiero que disfrutemos ahora en adelante. Ahora que estoy en la parte... De ti, me siento el hombre más feliz, no, el hombre más feliz. Yo me siento también de alguna manera, que te amo. Y... Las cosas que pasaron acá, no sé por qué las hice, pero las hice. Como te digo, los dos hemos cometido errores, pero lo importante es que ya estamos juntos y pues espero que nada ni nadie nos separe. Y quiero que esta relación siempre siga al lado tuyo. Obstáculos que hay que suceden. Es obstáculo, hay que brincarlo, hay que dejarlo. Hay que seguir adelante. En cada momento quiero vivirlo a tu lado. Igual que yo, Darwin, que yo. Pues, todo el día, todo el día. No se ponga, ya no vamos a ser felices. Hoy no podemos decirte que, porque Olga no quiere, que no. Busquemos donde vivir, la verdad, vamos a ser las personas más felices también. Sí, eso es lo que yo quiero. Vamos a disfrutar a nuestros Dios hijos porque... Pido a Dios que cada día, sea más lindo el día y al lado tuyo. Igualmente yo, de alguna manera, yo soy la mujer más feliz estando con vos y así vamos a seguir. Como te digo, si la gente se opone, pues solo hay que ignorarlo. Hay que ignorarlo, la verdad, sí. Eso, nosotros, si le ponemos atención nos va a perjudicar y... O sea, en nuestra relación no va a ser feliz, pero yo quiero que nuestra relación sea cada día más feliz y que estemos siempre juntos, compartiendo varios momentos. Que sí, a la vida. Eso es lo mismo que yo quiero dar, que disfrutemos nuestro amor. Y ya, como te dije, ya lo vamos a dar a conocer y a mí no importa lo que la gente diga o piense. Lo importante es que nosotros seamos felices, nos sintamos súper felices. Eso es lo más importante. Sí, mira, así me hacía falta esta mañana. Igual que yo. Tenía
deseo de verte, de abrazarte, de decirte todo lo que yo siento por ti, que te amo, ¿no? Yo también te amo, Darwin. Te amo, Dios, te amo demasiado. Eso que la gente diga lo que diga, pues nosotros nos tiene que... Tenemos que innovar todo para nosotros disfrutar de nuestro amor. Claro que sí. Sí, mi amor. Pero, ay, qué carita mochita. ¿Quién no va a amar esta carita? Yo también te amo. Yo ahorita no ando ánimo de comer nada. Yo decía, todavía. Es que no hay como tener un propósito, porque echarse una. Yo ayer estaba, pero. Y mire, ahorita. ¿Alguien va a querer ver esta visita que le llega ahorita? Sí, creo que lo podemos ir otra vez de rumba. Usted invita, la casa invita. Darwin va a estar... Algún día yo, usted me va a decir, vamos a echarle una, y yo no me va a sonar y usted me va a decir... Como ahorita yo. ¿Y si duele, hombre? Vamos a ver. La misión es de que lo volvamos a retomar esos puntos, pues, volver a, como quien dice, a calentar la sangre. Volver a caer en esa andada. Ah, está buena esa. Está buena, pues. Vamos a darle la andada. Ay, mi amorcito bello, pochoso, lindo, bonito, mi amor. Parito, más lindo, mira qué ojazo. Uy, qué tío. Que oyen voces por ahí. Algún churrumino andará. ¡Darwin! ¡Mire! ¡No! ¡Jesús! ¿Y qué? ¡Anda, ¡Ey! ¡Mira ahora, eh! ¿Cómo ir a la andadita? No creo, eh. Nosotros venimos con el propósito que tenía. ¡No tiene alguna sopa ahí, nadie para! ¡Grande, sinvergüenza! ¡Ey, mire! ¡No vaya a decir que ando el estómago revuelto! ¡Grande, sinvergüenza! ¡Me lo pusieron! ¡De la que tomó Corle! ¡Ya lo vamos a poner! ¡Así de! ¡Ya lo vamos a poner una cura! ¡Vamos a ir a buscar ahorita! ¡Ah, sí! ¡Yo no quiero! ¡Vamos! ¡No, este lo va a rajar! ¡Darwin, ahora no salgo! ¡Yo lo tengo! ¡No, es que no! No, es mi culpa, hermano. ¡Se voló, Chuco, cállese! Sobró de lo que pagó Calionel ayer. Sí. ¡Vamos, pues! ¡No, vamos, hombre! ¡No, que le invitemos a la soda. No le preguntamos a la mire, mire. Así le doy más para que vaya. Ayer. Aquí lo hago. Tomar. Ya no te tomando. Ah. Así lo hacía la mujer ayer, mire. Así. Ah, vaya pues, control. Hasta el bolsón le rompió. Ah, sí. O como él. ¿Y él? ¿Y quieres que le diga algo, Darwin? Dígame. Una cierta persona por ahí me decía, mamacita. ¿Quién es? Hasta le estaba dando cerveza que yo tomé mamacita. ¿Quién es? Sí, mi amor. ¿Quién cree usted que estos grandes sinvergüenzas lo hizo? Yo puedo ser bolo, puedo ser de lo que sea. ¡Añoso! Pero yo no soy ciego. Yo soy bolo y cuando ando bolo, pues la verdad, hasta las cosas que no me gustan, me gustan. Ah. Pues ya no hay nadie. No, no, está sinvergüenza, Juan, cada mamachita me besaba. ¿La besaba? Sí. Señorita, le decía. Mamacita, me decía. Mancita. Mamacita, le decía. Mancita. Abusivo, eso que jugó una ofensa. Juan. Le decía mamacita, le tiraba besos y eso fue una gran ofensa, mi hermano. Ya. ¿Y esa clase de amigos quiere usted? No, Darwin, y esos son sus amigos. Chulada, ¿pero quiere quitar a la vieja? Malos momentos, pero buenos gustos. Ajá, pues vieja. Sí, porque anda con. Oye, como no anda bolo, está yendo. No, lo que pasa es que como cuando anda bolo, está los hombres. Cuando anda bolo, hasta. No es esta cosa. Vamos a ir a recordar aquellos tiempos. Wow, aquellos abriles. Oiga, llega. ¡Sí!
choco. Vamos. El alita, el estómago. No creo, Darby, que usted me haga eso. Con un poco un plato y un poco de churro allí, mire. Ay, de estos tecas picantes. Valga la redundancia, porque para qué le voy a recordar yo lo que ella le hizo, ¿va? Porque, puta. No, pero yo amo a Noemí. Yo amo a Noemí, ¿cómo me voy a ir? Yo amo a Noemí, no puedo dejarla. ¡Es su cara! ¡Qué vergüenza de hombre! ¿Cómo que no tiene la mejor? No como ustedes que no aman a nadie. Si me dieran a elegir entre ir a tomar y elegir. ¿Vamos a tomar? Eligiera mejor a Noemí. ¿Y después a tomar? No, la verdad no. La verdad no. Yo la amo. Así que disfruten eso. Sí, contigo, Darwin es mío, no.